أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا نحن عبادك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا. نعوذ بك من شر ما صنعنا بؤ لك بنعمتك علينا نبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. آمين ya Rabbal Alamin. Doakan mudah-mudahan sentiasa semuanya dalam keadaan sehat walafiat di bawah lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita di bawah tajuk mereka orang-orang yang haram masuk neraka dan juga yang haram masuk surga. Tetapi kita baru pelajari siapa mereka yang diharamkan masuk neraka. Pertama telah kita pelajari sama al-mu'minu billah wal muhibbu lillah wal karihu lirruju'i ilal kufri ba'da imanihi. Yang kedua, setelah 2-3 siri kita pelajari al-muhafazah ala salawatil khamsi wa ala sifatin khassatin fiha. Dan sekarang kita akan pelajari orang yang ketiga yang diharamkan masuk neraka.
Lihat dalam nota, saya baca notanya. Yang ketiga yakni manil barrat qadamahu fi sabilillah. Oh, manil barrat qadamahu fi sabilin fil jihad wa fi ghairihi minat ta'at. Manil barrat qadamahu fi sabilin fil jihadi wa fi ghairihi minat ta'at. Yakni man siapa saja ilbarrat qadamahu. Makna asal ibarat daripada gubar maknanya berdebu. Maknanya berdebu. Qadamahu kedua tapak kakinya. Jadi siapa yang orang yang kedua tapak kakinya berdebu. Berdebunya fi sabilin fil jihad, di jalan jihad. Di jalan Allah karena berjihad. Bermakna orang yang berperang. Karena dahulu berperang berjalan kaki, lari mengejar musuh, dikejar musuh, di medan perang, tentulah kakinya berdebu. Nah, itu maksudnya ini bahasa kiasan. Juga wa fi ghairihi minat ta'at, dan juga mereka yang kakinya berdebu. Kerana fi ghairihi berada di jalan selain jihad fi sebelah minat ta'at dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang kakinya berdebu kerana jihad di medan perang atau kerana melakukan ketaatan. Ini bahasa kiasan. Bahasa kiasan. Sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari daripada Abayah bin Rifa'ah, seorang sahabat namanya Abayah bin Rifa'ah. Qala, dia berkata, adrakkani Abu Absin wa ana azhabu ilal Jum'ah. Kata Abayah bin Rifa'ah, telah menjumpai akan aku, telah bertemu akan aku Abu Absin. Aku jumpa dia. Dan masa itu wa ana dan aku adhabu ilal Jum'ah. Dalam perjalananku pergi untuk melaksanakan solat Jum'ah. Ingat, pada zaman Nabi tidak semua orang berada rumahnya dekat dengan masjid. Tidak. Ramai juga yang jauh daripada masjid. Sehingga ada di antara mereka yang rumahnya jauh daripada masjid, setiap kali nak pergi solat berjamaah, pergi balik, baru balik Sampurna, datang lagi, masuk waktu nak pergi lagi. Akhirnya mereka jumpa Nabi, minta izin kepada Nabi kalau Nabi benarkan nak buat rumah dekat dengan masjid. Kebetulan pula ada kawasan kosong, tanah kosong dekat dengan Masjid Nabawi. Tujuannya untuk memudahkan mereka dalam menunaikan solat berjamaah termasuk Jum'ah. Rupa-rupanya niat sahabat yang ikhlas ini bukan sekadar Nabi yang memberi jawapan, tapi Allah sendiri yang meresponnya.
Sehingga turun potong ayat di dalam surah Yasin, semua kita tahu, yakni inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Sesungguhnya kami, kata Allah, kamilah yang menghidupkan orang-orang yang mati, dan kami sentiasa akan mencatat apa yang mereka telah lakukan dan bekas atau kesannya. Makna harfiahnya, setiap langkah tapak, langkah yang mereka ayunkan dari rumah ke masjid, itu kami catat, kata Allah. Bekas tapaknya aku catat sebagai amal soleh. Wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Segala sesuatu kami jaga, kami simpan dalam kitab yang nyata. Jadi, berdasarkan hadis ini, tidak heran kalau kita tengok Abayah bin Rafa'ah dalam perjalanan ke masjid nak pergi solat Jumaat, jumpa sahabat lain namanya Abu Abbas. Faqala, lalu dia berkata, karena tentu jauh dari rumah ke masjid jauh, apalagi dahulu berjalan kaki, tentu penat. Kaki yang baru dibasuh di rumah karena lepas mandi ke wudu nampak kotor. Kemudian dia berkata, sami'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abu Absin berkata, memberitahu aku melihat kakiku kotor. Mungkin bajuku pun sudah kotor, berpeluh-peluh pula. Karena jauhnya perjalanan daripada rumah ke masjid untuk menaikkan fardu Jumaat. Dia kata, aku mendengar sami'tun Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul bersabda, man irbarrat qadamahu, sesiapa sahaja yang kedua kakinya, qadam maksudnya tapak kaki ya. Sesiapa saja yang kedua tapak kakinya berdebu. Irbarrat itu berdebu, kotor lah. Berdebunya bukan pasal apa. Berdebunya ini fi sabilillah. Di jalan Allah. Berjalan pergi masjid itu amalan qataatan, itu di jalan Allah. Memang penat, letih, kotor. Harramahullahu 'alan nar. Masya-Allah. Maka Allah mengharamkan orang itu untuk masuk neraka. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Maknanya seluruh anggota tubuh kita ini, jamaah sekalian, bila kita gunakan untuk mentaati Allah hingga penat, mungkin mata jadi mengantuk, kulit mungkin hitam, kaki lenguh, mungkinlah. Ya, penat macam di jalan Allah. Bahkan istilah hadisnya berdebu kotor. Tetapi kepenatan yang kita dapat, berdebu kotor yang kita alami, bukan kerana apa? Tapi kerana menjalankan ketaatan kepada Allah. Lebih lagi jihad fisabilillah. Jaminan Nabi. Allah haramkan tubuh badan yang macam itu masuk neraka. Mulia tak mulia dalam agama ini? Sangat mulia. Sangat mulia. Dan ini, hadis seperti ini memang sangat relevan sekali pada zaman dahulu. Betapa tidak pergi ke masjid rumah jauh, ulang-alik, padang pasir tentulah berdebu. Sekarang kita bukanlah jauh, naik kereta, mungkin tak terasa. Mungkin tak terasa. Kan semua pergerakannya pakai kenderaan. Kecualilah yang rumahnya mungkin dindingnya share dengan dinding masjid, mungkin tak pakai kenderaan.
buka pintu rumah, terus masuk masjid, lain cerita. Baik, ini hadis sahih riwayat Bukhari. Sekarang saya ingin jelaskan dengan uraikan berdasarkan hadis-hadis yang lain dan juga ayat-ayat Al-Quran yang ada. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, hadis yang kita baca tadi menunjukkan betapa mulianya, betapa tinggi dan besarnya nilai amalan yang dilaku oleh kita dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala. Saulai sekali ringkas kata, jerih payah kita, lenguh letih anggota badan kita, pinggang sakit, itu sakit, tapi sakitnya lenguhnya kerana melaksanakan perintah Allah. Anggota tubuh yang macam itu penat, letih kerana dalam ketaatan pada Allah, inilah yang Nabi katakan haram masuk neraka. Dan tentu kalau orang berjuang di jalan Allah, penat semuanya mesti mata penat, tangan berperanan, telinga, tengkuk, pinggang, kaki, lagi lah. Sehingga tidak ada perbuatan mereka yang sia-sia yang dilakukan, mata yang melihat, telinga yang mendengar, kaki yang bergerak dan seterusnya. Masya Allah. Inilah penghargaan yang Allah berikan kepada mereka yang mengfungsikan anggota tubuh badan, istilahnya pada hujung kepala hingga kaki, untuk melaksanakan ketaatan pada Allah. Bahkan di dalam hadis yang lain, sama hadis daripada Abi Abbas daripada Nabi SAW, sedikit berbeza bunyinya, riwayat Bukhari juga, man martabarat qadama abdin fi sabilillah fatamassahun nar. Tidaklah kedua kaki seorang hamba yang kotor berdebu kerana berjalan di jalan Allah, kemudian ia akan disentuh api neraka. Tidak sama sekali. Tidak sama sekali. Jamaah sekalian, sabilillah itu maknanya sangat luas. Bila kita sedang melakukan sesuatu atau kita berada di suatu tempat, atau apa sajalah, dan melakukan apa yang Allah suruh, itu namanya fisabilillah. Baginda bersabda, contohnya, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fisabilillah hatta yarji'a. Sesiapa saja yang keluar dari rumah, keluarlah, dan kerana mencari ilmu, belajar, bahwa fisabilillah, ia berada di jalan Allah, status dia sabilillah, hatta yarji'a, sehingga ia balik ke rumahnya. Orang yang keluar cari ilmu itu fisabilillah. Bila berjalan menempuh jarak yang jauh, panas, memang penat. Badan yang penat, kaki yang letih, yang macam itulah yang tidak akan disentuh api neraka. Baik, mungkin jamaah menyisihkan masa sekarang ini sambil duduk. Mungkin duduk tak selesa, pinggang sakit. Kaki pula mungkin lenguh.
Sekejap ditarik, sekejap diluncurkan. Sudah, jangan rasa sedih yang kecewa. Penatnya kaki, lenguhnya kaki, sakitnya pinggang, apa lagi? Mata berair melihat iPad, laptop. Nah, anggota yang macam ini yang sedang cari ilmu inilah fisabilillah. Jangan khawatir. Anggota yang macam itu tidak akan disentuh api neraka. Itu maksudnya. Ai jihadu sabah min asbabi salamatihi minan nar. Kesungguhan seseorang memfungsikan anggota tubuh badan untuk mentaati Allah dan kepada Allah, itu menjadi asbab keselamatnya ia daripada api neraka. Daripada api neraka. Baik, kenapa begitu? Mari saya tunjukkan ayat Qur'annya. Ini hadis Nabi. Dan hadis Nabi ini tentu merupakan penjelasan terhadap firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat Al-Qur'annya, surah At-Taubah ayat 120. Ya, surah At-Taubah 120. Lihat. Taubah 120. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma kana li ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rabi ayyatakhalafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi dzalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wa la nasabun wa la makhmasatun fi sabilillah wa la yata'una mawti'an yaghidul kuffar wa la yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun sholih. Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Terjemahannya, saya terjemahkan secara harfiah. Wa makana, dan tidak sepatutnya, tidak selayaknya, li ahlil Madinah, bagi penduduk Madinah, orang-orang mukmin Madinah, wa man haulahum, dan orang-orang muslim yang ada di sekeliling sekitar mereka, minal Arabi, daripada orang-orang Arab Badui. Tak patut apa mereka ini? Orang mukmin Madinah, orang mukmin Muslim Madinah tak patut, kata Allah. Tak patut ayyatakhallafu an Rasulillah. Yatakhallafu itu maknanya berada di belakang, daripada perkataan khalfun. Khalaf itu belakang. Jadi mereka berada di belakang an Rasulillah, daripada Rasulillah. Maksudnya begini, ketika Allah wajibkan berperang
Berperang. Ini ceritanya perang Tabuk ini. Wajib berperang waktu itu hukumnya fardu ain. Ya, fardu ain. Karena jumlah orang Islam masih sedikit wajib perang, jadi setiap orang wajib. Tidak boleh orang mukmin yang tidak ada keuzuran syar'i duduk di rumah, biarkan Nabi pergi berperang. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Allah kata, tak patut. Tak boleh. Dah situ. Begitu maksudnya. Wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Dan tidak patut, tak boleh mereka lebih menyukai dirinya, diri mereka atas diri Nabi. Jika mereka duduk di rumah, mana mereka lebih mencintai dirinya sambil membiarkan Nabi pergi berperang. Mana boleh. Itu bukan orang mukmin. Kerana banyak keuntungan. Bila orang itu tidak ikut sama, tidak join sama berperang di jalan Allah, ia akan mengalami kerugian yang sangat-sangat besar. Dosa itu satu hal. Kerugian yang besar itu lagi satu hal. Bermakna kalau dia pergi, memang penat. Betul. Madinah Tabuk itu jauh. Lebih kurang 91 kilometer kalau diukur hari ini. Kawasan yang ada di pertengahan antara Madinah dan negeri Syam ke utara. Jauh, sangat jauh, sebelum 1 kilometer. Masa itu musim panas. Musim panas. Pertama jauh, kedua waktu musim panas. Ketiga, musim untuk musim menuai tamar yang terakhir. Jika buah tamar tidak dipetik, ya rusaklah. Yang keempat, mereka orang-orang mukmin baru saja balik daripada peperangan Hunain. Perang Hunain, yakni peperangan antara Muslim dengan saki bagi orang kafir. Istilahnya barulah nak gantung senjata, nak rehat, apalagi panas. Tiba-tiba ada arahan perang pula. Perangnya pula jauh. Tempatnya panas pula. Tiba musim menuai tamar yang terakhir. Sehingga tidak sedikit daripada orang-orang mukmin menguat berbagai alasan untuk dibenarkan tak payah ikut perang. Ada yang sengaja, ada yang rasa berat, dan inilah macam-macam lah alasan. Lalu Allah tegur dengan ayat ini. Tak boleh. Tak sepatutnya tak boleh bagi orang mukmin Madinah, orang mukmin sekitar Madinah, membiarkan Nabi pergi dan mereka tinggal di rumah. Tidak boleh orang mukmin lebih mencintai, menyukai diri mereka sendiri daripada menyayangi diri Nabi. Kenapa? Allah kata, zalika, yang sebenarnya itu. In bi annahum, dengan sebab sesungguhnya mereka orang mukmin itu, apabila mereka keluar berperang sama Nabi, memang jauh, penat ia, dahaga ia, mungkin tercedera ia, mungkin terluka, macam-macam lah. La yusibuhum dhama'un, tidak menimpa mereka dahaga. Dhama' itu makna dahaga, haus. Itu pasti. Tidak menimpa mereka dahaga, wala nasobun, dan tidak pula menimpa mereka penat, letih, pasti. Wala makhmasatun, dan tidak pula menimpa mereka lapar, sudah pasti. Fi sabilillah,
tapi mereka penat karena di jalan Allah. Mereka dahaga, mereka lapar di jalan Allah. Satu. Wala yata'una mautian, dan tidak mereka menginjak mautian satu tempat ijak yang yaghidul kufar, yang menimbulkan kemarahan orang kafir. Dalam peperangan nak melawan musuh, pergi ke tempat musuh, bila orang kafir melihat musuh sudah mulai masuk kawasannya, pasti marah. Jadi kejayaan orang mukmin pergi hingga masuk kawasan musuh yang menyebabkan musuh marah. Pasti marah karena sudah mereka orang mukmin sudah berada di kawasan mereka. Wala yanaluna min aduwin nailan, dan tidak mereka mendapati menerima daripada musuh nailan, sesuatu bencana. Mungkin orang mukmin ini terkena lemparan batu musuh, terkena panah, terkena tombak, apa sajalah. Karena sudah dekat, mungkin nanti terkena panah, cedera pula. Apa Allah kata? Illa, kecuali, melainkan kutiba, dicatat lahum, buat mereka, bihi, kerana amal-amal tadi, bihi karena penatnya ke, dahaganya ke, sakitnya ke, lapornya ke, amalun soleh. Masya Allah. Amal soleh. Dahaga amal soleh. Inilah. Dahaga dapat pahala dan dicatat sebagai amal soleh. Bayangkan. Penat dicatat sebagai amal soleh. Lapar dicatat amal soleh. Pergi sehingga ke tempat musuh, sehingga musuh marah, membuat musuh marah, itu pun amal soleh. Jika nanti berlaku peperangan, lalu musuh pula melempar batu ke, melepaskan anak panah, terkena, terluka, amal soleh. Jadi tengok, perbuatannya memerhati musuh, matanya kemana, amal soleh. Telinganya sentiasa mendengar berita-berita daripada musuh-musuh apa, amal soleh. Berjalan mungkin terjatuh, tapi sakit, amal soleh. Kaki berdebu, badan kotor, mungkin tak sebab. Allahu Akbar. Artinya, seluruh anggota badan waktu itu yang dirasakan oleh tubuh badannya dicatat oleh Allah sebagai amal soleh bagi orang itu. Allah yang kata, ini bukan Nabi. Lalu Allah pula kata, innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Sesungguhnya Allah tidak mensia-siakan ganjaran orang yang berbuat baik. Apa maknanya? Bila semua gerakannya, hatta lapar dan dagangnya pun diberi pahala. Nah, tubuh badan yang digunakan seperti inilah, jamaah sekalian, anggota tubuh yang mengalami kepenatan dahaga yang kerana inilah yang Allah haramkan masuk neraka. Subhanallah, hebat sungguh dalam agama Islam. Mungkin kita berjalan-jalan, betul. Makan angin, ya. Pergi cuti berehat, ya. Adakah walaupun pergi cuti berehat kita dapat rehat? Tak ada pun, penat. Pertanyaannya, adakah penat tubuh badan kita kerana cuti rehat dapat pahala? Nanti dulu. Kita main sukan. Tak kira lah sukan apa yang hobi dia. Pasti penat, pasti lapar, pasti dahaga, panas pula tu. Kulit mungkin jadi hitam kerana perjalanan tadi. Apakah itu ditulis oleh sebagai amal soleh? Quran tak ada, hadis pun tak jumpa. Kita mungkin menonton. Ini saya tak kata boleh tak boleh lah. Saya cerita amal soleh atau bukan itu.
Kita mungkin pergi menonton ke mana mungkin. Dah lama tak dengar ke Sepang. Sikit Sepang, kena nonton F1 umpamanya. Oh. Ya, karena yang paling murah, duduklah yang paling lapang itu, panas dahaga. Tengok F1 bukan main laju. Wah, tak tahu tengok apa, sebab terlalu laju sangat. Tak laju sangat, malah tak seronok. Tahu-tahu accident, macam mana jalan tak tahu. Penat memang. Dah lah kena masuk awal sampai menunggu lagi, keluarnya penat, balik lapar pasti. Adakah diganjar oleh sebagai amal soleh? Tidak. Itulah Islam itu macam itulah. Begitu murahnya. Penatnya berdiri karena solat. Penatnya itu, kaki yang penat itu ditulis amal soleh. Neraka tak mau menyentuh kaki yang penat karena berdiri sembahyang. Penatnya mata karena bertadabbur Al-Quran. Penatnya mata karena bertadabbur Al-Quran. Mata yang penat karena itu tidak disentuh api neraka. Ya. Penatnya tubuh badan, dahaganya tekak, laparnya perut. Maklumlah dia bulan Ramadan, puasa. Sedang puasa itu pula, kemudian bekerja, mencari rezeki yang halal. Tubuh badan macam itu tidak disentuh api neraka. Masya Allah. Artinya kalau kita sentiasa pastikan anggota tubuh yang Allah berikan pada kita untuk melakukan amal soleh, ketaatan. Lebih-lebih lagi dalam ayat ini, mereka penat, mereka dahaga tadi, pergi ke medan perang. Masya Allah. Memang. Jadi nak kata mudah untuk bebas dari neraka, memang mudah. Quran kata senang. Senang. Hakikatnya senang. Dan ini terbuka bagi semua kita. Mau kaya ke, mau miskin ke, mau tua ke, mau muda. Tapi inilah kadang-kadang kita ini jamaah sekalian, ya. Ayatnya sudah jelas ya, hadisnya pun sudah jelas. Kadang-kadang bila kita sehat, ya mungkin sholatnya ya semangat, ya, tepat waktu. Tapi bila sakit, malah tak sholat. Ini yang peliknya. Bila sakit malah tak sholat, kan pelik. Wah, kalau kita tetap sholat, walaupun sakit, kan nanti, ya Allah, nak berdiri penat. Justru, bila kita sakit dan sholat, cepat penat, itulah yang membolehkan menjadi asbab kita selamat daripada api neraka. Jadi ibadah jangan menunggu senang. Justru masa susah itu. Ya, kita belum tahu jamaah sekalian, ini merupakan muhasabah bagi kita ya. Sama ada kita ini beribadah pada Allah, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, hingga kita ini merasa penat atau ini kita masing-masing lah, tanya di kita masing-masing. Pernahkah kita katalah sholat gitu terasa sehingga terlalu penat? Pernahkah kita beramal soleh hingga terasa sangat penat? Itu kita kena tanya diri kita masing-masing. Jelas sekali, Allah amat-amat menghargai. Begitu mudahnya rupa-rupanya mencari pendinding diri daripada api neraka. Cukup dengan lapar, cukup dengan dahaga, cukup dengan penat, cukup dengan melakukan perbuatan yang menyebabkan musuh marah. Syaratnya semua itu dilakukan fisabilillah, dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah berfirman, rugi kamu wahai orang mukmin yang membiarkan Nabi pergi tapi kamu duduk rumah. Rugi. Dahlah berdosa, kamu rugi.
Dosa itu satu hal. Tak mau ikut perang. Dan kamu akan mengalami kerugian yang amat-amat dasar. Boleh jadi, bayangkan, keluar daripada Madinah. Ini ayat Madinah ke Tabuk itu 91 km. 91 km. Mungkin baru berjalan 5 km, 10 km di padang pasir, mungkin sudah penat. Ya. Belum sampai ke medan perang, sudah penat. Jangan khawatir, bukan sia-sia. Bahkan mungkin setelah jalan lagi 20 km, dah tak tahan, mungkin sakit. Tumbang mungkin. Itu bukan kerja sia. Belum pun sampai ke negeri musuh. Tapi sudah penat. Amal soleh. Jika sekiranya kemudian dia jatuh, sakit umpamanya. Tengah duduk, rehat, tiba ada batu umpamanya, tercedot, kemudian mati. Mati fisabilillah, syahid. Matinya itu mati syahid, haram masuk neraka. Terus masuk surga. Kan orang mati syahid tidak singgah di neraka. Masuk surga tanpa hisab. Jamaah sekalian, pada zaman Nabi memang ada yang paham betul tentang ini, tapi ada yang tak paham. Yang tak paham itu nih, orang munafik, mencari-cari alasan untuk tidak ikut perang. Nah, itu orang munafik. Sementara orang-orang mukmin, orang-orang mukmin yang betul-betul kuat imannya, dia kecewa, dia sedih tidak ikut perang. Walaupun tidak berdosa, tak ikut perang kerana tidak wajib, tetapi mereka itu sedih sekali. Contohnya, yakni firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah ini juga, lihat di dalam surah At-Taubah ini juga, ayat yang ke-92. Tengok. Sahabat karena faham betul betapa besarnya ganjaran yang Allah sediakan. Betapa besarnya janji yang Allah berikan. Merdeka daripada neraka. Haram masuk neraka. Jiwa, badan yang Tuhan yang situ akan haram masuk neraka. Sehingga orang-orang yang Masya Allah faham, Allah ceritakan, lihat dalam surah At-Taubah 92. Ayat sebelumnya lah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ceritanya bini, ada sejumlah sahabat. Dia tidak punya modal, tak punya bekalan untuk berperang. Tunggangan pun tidak ada. Maknanya orang miskin lah. Sedangkan untuk menempuh perjalanan 92 km, 91 km, musim panas, bila tak ada tunggangan, tak boleh lah. Maknanya dia nak ikut perang tapi tak punya apa-apa bekalan. Ya, hanya bermodalkan tulang 4 kerat lah istilahnya. Tapi nak pergi juga. Lalu, minta izin kepada Nabi. Agar Nabi izinkan ikut perang tapi tak punya tunggangan, tak punya bekalan. Sebab bekalan waktu itu, tunggang itu kena sendiri. Bukan negara sediakan. Bukan. Belanja perang itu ditanggung masing-masing. Masing-masing. Bukan negara, Baitul Mal menyediakan. Tak cukup. Jumpa Nabi, lalu tanya, ya Rasul, kami nak ikut perang ya Rasul. Saya ingin sekali lah ikut perang. Karena tu janji Allah macam tu. Lain Nabi tanya, kamu ada kendaraan? Tidak ada. Tunggangan tak ada.
Bekalan pun tak ada. Kami hanya betul-betul lah punya modal tubuh badan yang sehat. Yang lain tak ada. Nabi tengok kanan, tengok kiri, semua tunggangan unta ke kedai, semua dah penuh. Ada penunggangnya, ada barang yang dibawa. Jadi tak ada, istilahnya tak adalah kedai yang kosong. Ibarat bahasa mana, tak ada kendaraan kosong. Lalu Nabi izinkan, karena tidak ada tunggangan yang kosong, ini jauh nih, bekalan pun apa tadi, kamu tak apalah. Kamu tak payah ikut perang lah, kamu balik. Nabi izinkan. Nabi izinkan sejumlah sahabat ini tak payah ikut perang. Suruh balik saja dan tidak berdosa. Tidak berdosa kerana dia ingin berperang tetapi tidak punya kemampuan. Tidak mengapa. Peluang ada untuk berperang. Keinginan ada untuk berperang. Tapi tidak punya kemampuan. Itu tidak berdosa. Berdosa itu kalau peluang berbuat baik ada, kemampuan buat baik ada, tetapi tidak punya kemauan. Itu baru dosa. Jadi orang ni balik menangis luar biasa. Nabi benarkan, Nabi izinkan balik tak payah ikut perang, terlepas peluang untuk perang bersama Nabi, menangis orang ini. Kan pelik ya? Kalau menangis karena terlepas tak ikut pergi rombongan naik bas, nangis patutlah. Alah, kecewa sungguh lah, awak melancong lah, saya tak terlepas. Nangis patut. Ini menangis terlepas peluang pergi berperang. Itu kalau bukan iman yang kuat. Walhal tidak dosa pun. Bahkan di dalam hadis Nabi, dapat pahala sama dengan orang yang pergi berperang. Lalu turun ayat ini. Wala 'alal ladzina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum 'alaihi tawallaw wa a'yunuhum tafidu minad dam'i hazana alla yajidu ma yunfiqun. Wala dan tidak ada kesalahan, tidak ada dosa, tak boleh dicela. Alal ladina, ke atas orang-orang yang idza ma atauka, apabila mereka datang menemui engkau wahai Muhammad, litahmilahum, supaya engkau membawa bersama mereka dalam peperangan. Mereka datang jumpa engkau nak ikut perang dan minta pada engkau agar engkau membawa sama mereka. Kulta, engkau Muhammad berkata pada mereka, la ajidu ma ahmilukum alaih. Wahai kawan sahabatku, la ajidu, aku tidak mendapati ma ahmilukum, kendaraan tunggangan yang boleh membawa kamu alih atasnya. Semua unta sudah penuh muatannya. Keldai sudah. Kemana nih? Jadi tak ada kendaraan, tak ada bekalan. Tak apalah, kamu tak payah pergi perang, kamu balik sajalah. Tawalau. Sahabat-sahabat ini tawalau, berpaling. Maknanya dia suruh balik-baliklah. Wa a'yunuhum, sedangkan mata-mata mereka tafidu, bercucuran. Fadhayaf itu tuh maknanya banjir ya Mas sekalian. Jadi bercucuranlah kalau mata. Matanya tuh banjir, bercucuran. Minad dam'i, kerana air mata. Dam'un, air mata. Nangislah. Menangis sejadi-jadinya. Menangis bukan karena apa? Hazanan. Kerana sedih sekali. Sedih sungguh. Alla yajidu ma yunfikun.
Sedih kerana mereka tidak mendapatkan apa yang mereka nak nafkahkan. Dalam hati dia, kalaulah saya punya kuda, kalaulah saya punya unta, kalaulah saya punya keldai, kalaulah saya ada bekalan untuk perang, pastilah aku boleh perang. Sedih kerana Allah. Ya, miskin macam mana? Miskin harta, tapi iman sangat kuat. Sehingga walaupun Nabi izinkan tidak ikut perang, tidak berdosa, malah menangis. Ini orang yang faham betul. Walhal bila perang itu tadi risikonya pasti penat, pasti sakit, pasti lapar, tercedera, mungkin mati, mungkin tak apa. Bagi mereka itu kecil karena semua itu adalah jati amal soleh. Dan tubuh badan yang mengalami jerih payah dalam peperangan fisabilillah, tubuh badan yang macam itu haram masuk neraka. Patutlah dia menangis terlepas peluang seperti itu. Inilah ya mas sekalian, agama Islam kita ini. Jadi bila Allah berfirman dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum naro," umpamanya. Dalam surah Tahrim, wahai orang beriman, jagalah diri kamu, pelihara diri kamu, lindungi diri kamu daripada api neraka. Bagaimana cara kita melindungi diri kita jangan sampai disentuh api neraka sehelai rambut pun. Itu maksud kehendak Allah SWT. Jangan sampai tubuh badan kita ini dibakar api neraka walaupun hanya sehelai rambut, telinga ke kaki. Satu di antaranya inilah, kita gunakan anggota badan ini untuk melakukan amalan, untuk mengerjakan perbuatan, untuk berada di tempat fisabilillah. Fisabilillah. Dan peluang ini sangat besar. Sangat besar. Betul saya kata tadi. Ya. Ibadah penat, betul. Tapi bermain-main pun penat juga. Orang makan hingga terlebih kenyang, penat juga. Berpuasa lapar pun tak sedap juga. Ini maksudnya. Jadi benar-benar Allah Subhanahu wa taala memberikan peluang yang sangat besar. Orang yang menggunakan segala nikmat yang Allah berikan dalam tubuh kita, mulai dari hujung rambut hingga kaki, di jalan Allah, maknanya orang ini telah melakukan transaksi niaga dengan Allah. Telah melakukan transaksi niaga dengan Allah. Dan orang yang melakukan transaksi niaga dengan Allah tidak akan rugi. Orang yang berniaga dengan Allah tidak akan rugi. Bahasa yang digunakan Al-Quran, Allah membeli. Mana meniagalah, kita menjual. Kita menjual, Allah membeli. Dasarnya pula, yang kita nak jual pada Allah itu, pemberian Allah juga. Allahu Akbar walillahil hamd. Allah beri kita kekuatan, Allah bila segalanya itu percuma. Lalu Allah kata, kalau kamu nak jual kepada aku, kata Allah, aku bersedia membelinya dengan harga yang sangat mahal. Kurang senang apa jadi orang mukmin? Segala yang ada dalam diri kita, itu pemberian Allah, milik Allah. Tapi Allah kata, bila kamu hendak menjual pada aku akan beli dengan syurga. Subhanallah. Kita jual kepada Allah, Allah akan berikan. Sedangkan yang kita jual pada Allah itu milik Allah. Allahu Akbar walillahil hamd. Ini betul-betul lah satu motivasi yang tidak ada tolak bandingannya lah. Lihat ayatnya jemaah sekalian. At-Taubah juga. At-Taubah 111. At-Taubah 111.
Jadi orang yang kakinya berdebu, yang penat, yang lapor tadi maksudnya sedang bertransaksi niaga dengan Allah. Tidak sia-sia. Karena Allah bersedia membayar harga dengan surga. Bila Allah bayar dengan surga, maknanya lepaslah neraka. Lihat firman Allah ayat 111 surah At-Taubah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Innallaha sesungguhnya Allah ishtara, Allah akan membeli. Tengok. Bahasa yang Allah gunakan membeli. Maknanya kita berikan pada Allah ini bukan beri gitu aja. Kita menjual. Kita jual. Walhal tadi saya katakan, benda yang kita nak jual itu milik Allah juga. Masya-Allah. Allah bagi kita percuma, lalu Allah kata, kalau kamu nak jual kepada aku, Allahu Akbar. Sesungguhnya Allah akan membeli minal mu'minin daripada orang-orang yang beriman. Apa yang Allah beli? Anfusahum, diri-diri mereka. Wa amwalahum, dan harta benda mereka. Menjual diri itu maknanya tadilah. Digunakan tangan, kaki hingga penat, perlu lapar, letih, dahaga. Itu mana menjual. Menjual diri kita kepada Allah itu maksud itu. Digunakan untuk mentaati perintah Allah. Wa amwalahum, dan harta mereka. Menjual harta kepada Allah, ya na infak fisabilillah. Kita serahkan balik pada Allah. Allah bagi kita, lalu kita serahkan balik pada Allah. Itu menjual. Harga yang Allah tawarkan bukan main-main. Bi anna lahumul jannah. Astagfirullah. Subhanallah. Bi anna, bahwasanya lahum, bagi mereka, al jannah, surga. Surga. Jual, kita menjual diri, tubuh, badan kita, ciptaan Allah ini, harta pemberian Allah pada kita ini, kita jual balik pada Allah, Allah akan memberi dengan harga surga. So, mana yang sia-sia dalam Islam ini? Tidak ada. Okeylah, katakanlah berapa ini? RM100. RM100 ialah kalau kita beli makan, seorang dimakan, kenyang, makan sedap pula, makanlah. Makan mungkin ya sepinggan aja, makan sepinggan berapa? RM70 namanya. Masih RM30. RM1 apa? Minumannya. Cukup dah. RM100 70 makannya dan RM30 minumannya. Kenyang, kita puas. Okey, betul. Boleh atau tidak boleh? Boleh. Halal ataupun haram? Halal. Kan untuk beli makanan halal, betul. Tetapi Allah kata, kalaulah RM100 itu kamu tak habiskan untuk makan, dan kamu perlukan untuk makan, katakanlah, ini contoh yang ekstrim. Katakanlah RM5. Bukan habis. Sebab kan ada menu rahmah. Menu rahmah kan RM5. Kenyang juga. Menu rahmah RM5. Di situ ada nasi, ikan atau ayam, sayur, sambal, sudah. Minumannya air kosong. Nah, RM5. Seakan-akan
ini aku bagi kamu 100 ringgit. Kamu boleh makan, habiskan 70 makanannya, 30 minumannya. Boleh tak boleh? Boleh. Allah kata boleh, tak apa. Kamu punya banyak, boleh. Untuk makan kan boleh. Tapi Allah bagi pilihan, kalaulah kamu tak habiskan hanya untuk makan, isi perut, 100 ringgit. Sebenarnya kamu hanya ambil 5 ringgit, pergilah ke menu rahmah, masih 95 ringgit. 90 ringgit itu kan kamu lepas makan nanti nak pergi surau, nak pergi masjid, nak sembahyang Jumaat. Lalu kamu masukkan. Kamu mana jual kepada aku, kata Allah, 95 ringgit. Jangan khawatir. 95 ringgit itu aku akan bayar berganda-ganda. Itu contoh kecil saja jamaah sekalian. Tapi masalahnya kan kita ini lebih suka menggunakan nikmat Allah kadang berlebih-lebihan untuk memuaskan diri sendiri. Itu masalahnya. Bukan dilarang oleh agama menggunakan nikmat Allah untuk keperluan diri sendiri. Tidak dilarang oleh agama. Yang dilarang itu bila berlebih-lebihan. Sehingga peruntukan yang kita nak jual kepada Allah jauh kurang. Terlalu kurang, terlalu sedikit. Dibanding dengan yang kita perlukan untuk memuaskan nafsu kita. Ini kita yang rugi. Penat kita kadang-kadang bukan lebih banyak dalam ketaatan. Penat kita mungkin malah di luar ketaatan. Ini yang rugi. Allah dah berjanji. Sesungguhnya Allah akan membeli daripada orang-orang mukmin yang mau menjual dirinya, tenaganya, waktunya, dan harta mereka, bahwasanya bagi mereka syurga. Masya Allah. Bagaimana cara menjual diri, tenaga dan umur, masa dan harta? Allah kata yuqatiluna fi sabilillah. Pada zaman ketika Islam masih banyak musuh dilawan, diperangi. Yuqatilun, mereka akan keluar pergi berperang. Fi sabilillah, di jalan Allah. Ayalah. Berperang di jalan Allah mesti menggunakan tenaga, masa, harta benda. Kemudian fayaqtulun, mereka berjaya membunuh musuh. Awayuqtalun, mereka dibunuh musuh. Sama ada membunuh musuh atau terbunuh. Tetap saja, kata Allah, aku beri kamu surga. Allah. Mati dibunuh musuh pun masuk surga. Berjaya membunuh musuh pun dapat surga. Pergi katalah cedera atau pergi perang tak cedera, tetap dapat surga. Pergi berperang, hartanya habis. Atau pergi berperang, dapat rampasan perang berganda-ganda dari harta yang dibelanjakan, tetap dapat surga. Masya Allah. Dan janji Allah ini, wa'dan alaih. Ini sebagai janji yang Allah sendiri janjikan atas dirinya. Allah telah berjanji atas dirinya sendiri. Haqqan, kebenaran. Dan ini, janji ini Allah telah sebutkan juga, telah sampaikan juga kepada kaum-kaum dahulu. Berada dalam Taurat untuk kaum Nabi Musa. Wal Injil, ada juga untuk kaum Nabi Isa. Wal Quran, dan berada dalam Al-Quran untuk kaum Nabi Muhammad SAW. Wa man awfa bi ahdihi minallah. Dan siapa saja yang telah memenuhi janjinya daripada Allah, fastabshiru, maka bergembiralah kamu kepada orang-orang yang melakukan jual beli kepada Allah, dengan Allah, bergembiralah kamu. Bi bai'ikum. Tengok bahasa yang Allah gunakan. Bi bai'ikum. Bi itu dengan,
Baik itu jual beli. Berniaga, baik. Tu ada bank-bank sekarang yang Islamic banking yang ada produk macam-macam tu kan ada. Al-bai' bithamanil ajil. Ada istilah al-bai' bithamanil ajil. Itu di bahasa Arab lah tu. Bahasa Melayunya mana? Jual beli. Bithaman itu dengan harga. Ajil itu yang tertunda. Bahasa mudahnya hutang. Beli rumah, banyak insuran bulanan. Itu sebenarnya dah. Hanya mungkin dahulu ikut cara konvensional, sekarang lebih Islamik. Al-bai' itu jual beli. Bergembiralah kamu dengan jual beli kamu. Alladzi bay'tum bih, yang kamu lakukan dengannya. Jadi inilah Allah sendiri pun gunakan istilah jual beli. Biasanya jual beli perniagaan di dunia ini mesti saling menguntungkan. Yang menjual tidak rugi, yang membeli pun dapat keuntungan. Betul kan? Kan saling menguntungkan. Transaksi niaga di dunia pasti atas dasar saling menguntungkan. Mesti win-win situation lah. Sedangkan berjual beli dengan Allah bukan saling menguntungkan. Kita untung 100%, sedangkan Allah tidak perlu keuntungan sikit pun. Kita untung 100%, kita tidak akan rugi walaupun sedikit, dan Allah tidak ambil keuntungan sikit pun. Allah menyatakan, orang yang mau mengadakan transaksi jual beli dengan Allah, menggunakan segala nikmat tadi, hingga termasuk tenaganya penat-penat tadilah. Dzalika huwal fauzul azim. Dzalika itulah, huwa dialah, al-fauz kejayaan, al-azim yang sangat besar. Coba, mana ada perniagaan yang Allah nyatakan itulah kejayaan yang sangat besar? Ya, apa tidaknya keuntungannya surga? Apa tidaknya keuntungannya berupa haram masuk neraka? Allahu Akbar walillahil hamd. Jamaah sekalian, setiap kita punya peluang. Ya. Dan alhamdulillah setiap kita punya kemampuan. Sebab itulah kita wajib meningkatkan. Wajib kita meningkatkan kesungguhan kita dalam transaksi niaga dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Bak kata Nabi, biar kedua kakimu berdebu kotor sekalipun. Biar bajumu kotor, biar tekakmu dahaga. Biar anggota tubuhmu penat dan letih, biar perutmu lapar. Istilahnya. Bahkan biar kamu hingga jatuh sakit sekalipun. Tapi jika semua itu kerana asbab kita menjalani ketaatan pada Allah, itulah kejayaan yang sangat-sangat agung. Sangat-sangat agung. Itu sebabnya. Dalam hadis tadi sangat luas. Bagi yang berpeluang jihad, bisa berperang, ya berperang. Tapi apakah ini hanya untuk mereka yang punya peluang berperang? Tidak. Disebutkan yakni min jami'i anwa'it ta'at. Yakni dalam semua bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun mungkin kualiti dan kuantiti ganjarannya tidak sama. Ya. Ganjaran dengan orang yang jihad hingga mati, ya masuk surga.
Orang yang sentiasa menggunakan segala tenaganya hanya di dalam ketaatan Allah dan mati, masuk surga. Tapi mungkin surganya tentu tidak sama makomnya. Makomnya tidak sama. Baik, saya ingin sampaikan lagi satu ayat sebelum kita hadis lagi, karena kita belajar Al-Quran, tadabbur Al-Quran. Lihat sekarang ayat yang masih tentang perniagaan, jual beli pada Allah, menggunakan segala nikmat yang Allah berikan dalam ketaatan pada Allah, hingga penat, hingga macam tadilah. Kalau dalam bahasa Al-Quran surah At-Taubah tadi, penat, dahaga, lapar, letih, macam-macam tadilah. Sekarang lihat surah As-Saff. Surah As-Saff. Bermula ayat 10. Surah As-Saff bermula ayat 10. Surah yang ke-61. Surah As-Saff ni surah yang ke-61. Bermula ayat yang ke-10. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Hal adullukum, maukah kamu aku tunjukkan, ala tijaratin, atas perniagaan, tunjikum, yang akan menyelamatkan kamu, min adzabin alim, daripada siksa yang sangat pedih. Allahu Akbar. Tawaran Allah ini sangat menggiurkan lah jemaah sekalian. Ingat ya, masyarakat Arab masa turunnya ayat Quran ini di Madinah, ya, kebanyakannya di masyarakat peniaga. Masyarakat Arab ini masyarakat peniaga. Usahawan-usahawan lah. Usahawan-usahawan. Ada juga yang petani, ada. Dan seorang peniaga pastilah ingin untung. Tak ada orang peniaga nak rugi, tak ada. Mulai dari peniaga kecil-kecilan tepi jalan hinggalah company yang besar mesti ingin untung. Ya, kalau boleh modal RM1, untung RM10 lah. Kalau boleh. Modal RM10, untung RM10. Mesti. Tiba-tiba, ketika setiap ahli peniaga, orang dalam usaha perniagaan, yang difikir yang untung, tak mau rugi. Tiba-tiba Allah menawarkan satu tawaran yang sangat menggiurkan. Wahai orang yang beriman, mau tak kamu aku tunjukkan satu bentuk perniagaan di mana perniagaan ini kalau kamu lakukan, ianya boleh menyelamatkan kamu daripada azab yang pedih. Menyelamatkan daripada neraka. Keuntungannya bukan material. Bukan benda duniawi yang akan musnah. Kalau keuntungan itu dunia, banyak, sebanyak manapun, nanti yang dinikmati sedikit. Untung banyak. Makannya juga sepinggan. Sepinggan. Untung banyak, lalu buat rumah sebesar stadium. Lah, tidurnya juga segitu aja, berapa tu katilnya. Takkan kalau rumahnya sebesar stadium, lalu katilnya sebesar
padang tenis juga tidak. Untungnya banyak, sehingga punya koleksi macam-macam. Mulai dari koleksi songkok sampai koleksi kasut banyak. Ya, sebanyak apapun koleksi yang dipakai hanya juga sepasang. Berapa lama ia menikmati keuntungan dunia? Ya, sekejap aja. Seronoknya sekejap. Sama ada nanti dia yang meninggalkannya atau dunia yang dicarinya, yang harta yang dicarinya yang meninggalkan dia. Jadi keuntungan yang itu kecil. Allah tawarkan keuntungan yang sangat besar. Mau tak aku tunjukkan pada kamu, kata Allah, satu bentuk perniagaan. Perniagaan mana dapat menyelamatkan kamu dari api neraka? Ya tentulah orang-orang mukmin ahli perniagaan. Mau ya Allah, nah, apa itu? Apa ya Allah? Peniaga yang keuntungannya selamat daripada neraka. Apa kata Allah? Tu'minuna billahi wa rasulih. Satu. Ini asas. Kamu mesti beriman dengan Allah dan Rasulnya. Itu pastilah. Saya ini hanya orang mukmin. Iman itu syarat utama untuk membolehkan orang bebas dari neraka dan masuk surga. Tak ada iman, tak selamat daripada neraka dan haram masuk surga. Yaitu iman disebut dahulu. Apalagi ayat ini mula dengan ya alladzina amanu. Maknanya imanlah, itu satu. Selepas iman tak cukup. Nah, ini nomor 2. Wa tujahiduna fi sabilillah. Dan kamu berjihad bagi menegakkan usaha bersungguh-sungguh bagi membela agama Allah di jalan Allah. Menggunakan apa ya Allah? Apa modalnya? Bi amwalikum. Tu harta yang aku berikan tu. Wa anfusikum, dan juga diri kamu. Disebut harta baru diri jamaah sekalian ya. Ini luar biasa nih rahasianya, karena rupa-rupanya menginfakkan harta itu relatif lebih mudah daripada menginfakkan diri, tenaga. Iya. Saya yakin semua kita ada pengalaman. Saya tidak perlu tanya, tapi saya yakin semua ada pengalaman. Contoh sekarang ini, ya, sekarang kita diberi banyak peluang untuk infak. Banyak NGO infak untuk meringankan bebanan saudara-saudara kita yang ditimpa musibah di Turki dan Syria, atau mungkin dalam negeri. Kemudian mungkin ada satu pertubuhan melancarkan satu usaha untuk mengumpulkan dana dan sumbangan. Oh, siapa dana ini? Kita perlukan sekian untuk batu ini. Kalau duit sekian, kalau apa lagi yang perlu. Insya Allah, mungkin dalam beberapa hari atau pada 1 minggu, kita mungkin sudah mendapatkan jumlah amount yang kita maukan. Sekian puluh ribu. Sekian lagi apa? Katil sudah ada, baju sudah ada, beras sudah ada. Kejap aja. Kumpul. Tapi bila masalah sekarang ini, kita perlu tenaga untuk hantar barang ini ke kawasan kejadian, tanah runtuh itu. Dan itu jangan jauh itu tempat itu, di mana? Kuala Tebeling pokoknya. Di Kuala Tebeling. Kereta tak boleh sampai sana. Nanti kena pakai rakit, nanti naik menyusuri Sungai Tebeling. Dan di sana tidak ada kemudahan. Tidak ada kemudahan. Jadi di sana bukan sehari 2, paling tidak seminggu. Jadi siapa agak-agak yang sudi ada masa untuk mengatakan. Bila waktu itu biasanya orang akan, yang itu tak payahlah. Susah. Karena itu pengorbanan tenaga. Kalau bukan harta, biasanya lebih cepat. Tapi macam mana sudah terkorban ni, siapa yang nak hantar sana macam mana? Apa kata kita cari orang, kita upah aja. Upah lagi. Situ Quran kata, berjihad dengan harta relatif lebih mudah daripada tenaga. Dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Yang sebenarnya itu adalah kebaikan bagi kamu. In kuntum ta'lamun, jika kamu mengetahui. Tuh. Jihad. Sabila. Peniaga Allah. Bila kita lakukan, apa balasannya? Kan pasti ada balasannya. Ya Allah, Engkau kata, bila aku berniaga seperti ini, peniaga ini sangat besar keuntungannya. Boleh menyelamatkan diriku dari neraka. Macam mana tu ya Allah? Ya, kalau kamu betul-betul melakukan perniagaan seperti ini, yang pertama, yaghfir lakum dunubakum. Allahu Akbar. Yaghfir, pasti dia Allah mengampunkan lakum bagi kamu dunubakum, dosa-dosa kamu. Masya Allah. Allah kata, kalau kamu melakukan perniagaan seperti ini, berniaga dengan aku, pertama, aku akan ampunkan dosa-dosa kamu. Dunub, dosa. Dengan sebab terampunnya dosa, orang ini haram masuk neraka. Neraka ini hanya tempat siksa bagi orang yang ada dosa. Bila dosa juga diampunkan, neraka tak akan menyiksanya. Haram masuk neraka. Itu maksudnya. Ya filakum. Bila dah haram masuk neraka karena dah tak ada dosa, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Allahu Akbar. Dan dia Allah akan memasukkan kamu ke dalam surga-surga yang mengalir dari bawahnya sungai-sungai. Surga. Haram masuk neraka, masuk surga. Ditambah lagi, bukan sekadar masuk surga. Wa masakina thayyibatan fi jannati adan. Dan juga tempat-tempat tinggal yang baik yang berada di surga Eden. Surga itu tempatnya sangat luas. Orang ini ada tempat khas. Paham ya? Ada tempat khas. Ibarat orang wukuf di Arafah. Arafah itu, ya kamu nanti kan dapat maksudnya Arafah. Luas. Tapi karena orang ini istimewa, wukuf di Arafah berada di dalam tenda yang besar, yang lengkap dengan segala kemudahan. Macam itulah. Di Mina demikian juga. Mina itu luas. Alhamdulillah kita dapat di Mina. Tapi ada yang dapat khemah, ada yang tak dapat khemah, ada khemahnya sangat mewah, ada yang duduk di tepi jalan. Allah akan masukkan kamu dalam surga. Itu dah kenikmatan. Bukan surga sembarangan. Sebab nanti di surga Allah sediakan tempat-tempat khas buat kamu. Masya Allah. Dzalikal fawzul azim. Masya Allah. Itulah kejayaan yang sangat agung. Sama dengan surah Taubah tadi. Itu kejayaan yang sangat agung. Sama betul. Tidak ada bezanya. Inilah yang dimaksud oleh hadis Nabi tadi. Sesiapa yang kedua kakinya berdebu, kotor di jalan Allah. Atau juga di jalan-jalan lain, jihad di jalan Allah. Atau juga di tempat yang jalan yang lain. Dalam ketaatan. Kaki yang macam itu. Anggota tubuh yang macam itu. Penatnya, sakitnya. Patah tulangnya kalau perlu. Dahaganya. Bahkan kurangnya, hilangnya harta benda. Menyebabkan ia diharamkan masuk neraka. Jadi nampaknya peluang yang ketiga yang Islam berikan ini, yang Nabi berikan ini, terbuka luas bagi kita. Terbuka luas.
Walaupun cakatan tadi, dalam ayat yang kita baca semua bermakna jihad. Dan jihad adalah tijarah rabihah. Perniagaan yang amat sangat menguntungkan. Kenapa? Karena itu merupakan bentuk perniagaan yang terbesar sekali yang boleh dilakukan oleh seorang mukmin dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini peluang bagi orang mukmin ya, bagi para nabi memang nabi semua di surga. Para nabi haram masuk neraka. Diharamkan dan masuk surga. Makom ini yakni yang boleh dicapai oleh setiap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang yang jihad tadi sangat besar sekali. Contohnya dalam Bukhari Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, Nabi bersabda, "Matsalul mujahidi fi sabilillah." Perumpamaan orang yang berjihad di jalan Allah. Katalah orang pergi perang di jalan perang, Nabi katalah. Tadi saya katakan perang Tabuk. Daripada Madinah nak pergi berjalan kaki atau apa kan tunggang keldai ke hingga Tabuk, cuaca panas 91 km. Selama itu mulai pada keluar melangkahkan kaki dari rumah keluar hinggalah ke Tabuk. Berapa lama di sana? Kemudian nanti balik ke Madinah semula. Selama ia masih dalam perjalanan pergi, semasa berperang, balik perang, orang itu kata Nabi, kamasalis shaimil qaimil qanitil bi ayatillah. Orang itu macam orang yang berpuasa setiap harinya dan orang yang qiyamul lail setiap malamnya. Walaupun kita tak boleh ya. Setiap siangnya puasa, tiap malam qiyamul lail tidak boleh. Wal qanit li ayatillah, dan orang yang patuh dengan Allah Subhanahu wa taala. La yafturu min siyamin wala salatin hatta yariyal mujahid fisabilillah. Dan dia dianggap macam orang yang sholat sepanjang masa, puasa sepanjang masa, qiyamul lail sepanjang masa, hingga balik sampai rumah. Masya Allah. Orang yang sholat sepanjang masa, tak renti-renti. Orang yang puasa sepanjang masa, orang yang qiyam semasa, kan maknanya ketaatannya kepada Allah setiap saat dalam menitnya. Bila mati, ya surgalah. Nabi upamakan orang yang keluar rumah ke medan perang, kemudian berperang, hingga balik ke rumah. Kalau 1 bulan dah. Ibaratnya orang itu macam orang yang berpuasa setiap harinya, berqiyamul lail setiap malamnya, dan sholat setiap saatnya, tak henti-henti. So, bayangkan, semua digunakan tubuh badannya, hatinya, jiwanya, waktunya, semua digunakan untuk beribadah pada Allah. Patutlah ganjaran yang Allah janjikan haram masuk neraka. Bila haram masuk neraka, tempatnya yakni surga. Surga. Begitu, jamaah sekalian, poin yang ketiga ini. Mudah-mudahan ianya tidak hanya sebagai maklumat, ianya bukan, jangan dianggap ia sebagai knowledge, bukan. Tapi ia adalah perintah agama, sekaligus peluang yang keemasan yang luar biasa, Sebab itu saya kata tadi, jangan sekali-kali kita putus asa, apalagi mengeluh. Bila kita penat, sakit, tetapi dalam ketaatan, gitulah. Jangan sekali-kali mengeluh, apalagi putus asa, jika kita pernah tak selesa dalam ketaatan. Sebab itu adalah surga. Itu adalah pendinding diri daripada neraka. Tapi kalau kita penat,
sakit bukan dalam ketaatan, itu wajib kita menyesal. Wajib kita berhenti. Penat tapi bukan dalam ketaatan, itu wajib segera dihentikan. Dihentikan. Tapi kalau penat, letih, sakit dalam ketaatan, itu justru kejayaan dan keuntungan yang sangat-sangat besar. Jadi mudah-mudahan saya menyampaikan dalam tempat beramal, sementara Allah masih beri kita peluang, dan mudah-mudahan ia juga dapat dimanfaatkan oleh kita semua. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membantu kita dalam menjalankan perintahnya ini sesuai dengan apa yang dikehendakinya. Nampaknya itu saja yang sebab kita pelajari malam ini. Saya dapat lagi satu poin, nomor 3. Mudah-mudahan diberkati Allah. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Mari tutup dengan bacaan tasbih kifarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Bangun.